Ronghang rongbong rongarak ingdengisi pinpo sarhabe krungsaya mai pi kapaman pon. RRRJA mati thi hekpen ronghang rongbong rongarak jutanga maya tumpen cepatir piponsi paninia farman ronghang rongbong rongarak along ingdengisi pinpo sar habe krungsaya mai pi kapaman pon. Nijang karbianglong hamren pen kailo ajakiding kilometer nerkep bak tuji along pinpo sarhabe atumpen ingdengisi krungsay amay paman pon. Laso along ranjering ti mai phempru pon along Rupsing Teron RRRJA Kongchunbang pen alohi pachini pon mai along MP MLA MACEM pen chenglok penang ankethe kiding atum chitongdu pinpo sarhabe krungsay amay pi morning stame mesen pen kapatu thujia phan lakkep lapen ronghang rongbong rongarak along botor ki kul biria se karkli lapen prek jam saya mo kapachun ponchia phan pura lakkep karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang panong pipon tangni News Dekupol and E-Hills Today. Hawar ke meji aphan longli rongpat ke meji aphan alang tum ningkan warang son botor bukan ke meji aphan alang tum isi arna aphan isi karkli ke fijo teng pen alang tum da karkli pon dodor olahu hanbe pen chenglok kenangji asonamu ngan aphan wo pen chenglok lahai kiri aphan nili ningkan sekpen lak ke tham por asi hinia sajat laging ko elang tum phan karbiang autonomous council pen budget long thap silam nalipan tungi bang lapelo la jasemet forest department long por la emara tumang ke siklona ke padu dorma ke long le na tumang siklo dorma ke long le the bang ke la tumang ke treasury office long ola sam mang ke la ke vokchas pen master rufan ke ben la sila so ben jar posi karbiang autonomous council long budget thapon lo la benen idum tok girpen oko pilo sam ko ben long pele lo ethe as all india masi master role pen vokcha rang ke la ke ben mane pavida lo police at ta karbiang autonomous council pen idum da ke budget long thapon lo la pen la tum treasury budget long atolo set comment long budget atolo da pen bipon lo sta da treasury officer bang da ke accept se la sini tum tok jirpen set comment pan palipon tum koso jiklo malom pen long isal kilong ifan boripon momlo hola da bangke 36 village hala da doramla consensual long ke la ke duar voters tu la se ani se tamen atum chini lo da local mc hala provataro ye matapang dak ponlo hada bangke dual voters ko la si duar voters ko mong penitum pinan chingki je than lo la pen hala dual voters ke do adima long ke jo ramleng adino hosio da ke पंचायत की भी लासिनी तुम बंके आंग से चीफ मिनिस्टर वांगलो कर दी फुलों वांग मनसिनी तुम लाहाइलाई थांडुन पेन आलांग लिमाता सिनांग चे चाकलो लाके प्राप्जिन पेन लासो आंगदेंग बंके कापिचुन जी पन बोरीपन पोपुआ टेंग पेन सिंग आलांगली इसी नोटिफिकेशन द पेक्लांग पन लो से कमिटी सेंग लो हलो सा कमीशन बंके लाके inclusion na jini exclusion na toji la sila da bangke iltum bangke hala da to bangke da nang dudun long lelo next bangke la se prabjin be la ta michu la det kali da doramla consensidet kali langkai jan long ta dolo la pen ke huka jirong ra rong mong we long ta dolo la silal ke thomandim da me na prabjin pen iltum 10,434 square kilometer ke da ke panchayat system ta avelo ape iltum banduri bangke duet sikap apa dia jibat sen tuklem pon. Lebih ni kurpen rohang bong ke bang, tuwal kang rai long lo sida. Laso ke klem monje pan sini limo pon.